Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Cuma künüñiz hayırlı, mubarek olsun. Allahu Teala bu künde yapqan bütün ibadetlerimizni qabul etsin. Amin. Amin, ya Rabbi. İşte, Yaqın vaqıtta, kelecek ayda artıq ekinci büyük bayramımız, Qurban bayramı yaqınlaşa. Öyledir ki, oktâbrniñ üçünci künü endi Arefe künü olacaq ve dörtünci, yedinci oktâbr künleri, dört kün devamında Qurban bayramı olacaq ve işte ayın soñunda ise, ayın soñuna doğru olaraq da Hicriy yılbaş olacaq, yani Muharrem ayınıñ birincisi, o da 1430-ncı, 36-ncı senesiniñ birinci künü olacaq, bu 25-nci oktâbrde. İşte, Qurban bayramı yaqınlaşıp başladı, ona köre onıñ aqqında bir qaç söz aytmağa ister edim. Ki, şimdi bu aktual bir mevzu, çünki aramızda bütün dünyadan ve şu cümleden Qırımdan da hacılarımız o tarafqa, muqaddes topraqlarğa, Mekke ve Medinege yol alacaqtır yaqın künlerde. İşte, Qurban bayramı, bütün dünya musulmanları içün bayram olğan bir kündir. Bu künde epimiz, dört künde epimiz sevinip, bir-birimizni bayramnen tebrik etemiz. Çünki Oraza bayramnen beraber eki büyük diniy bayramlarımızdan birisidir bu bayram. Onıñ birinci kününde biz bayram namazını qılamız ve hacılıqtan bir eser olaraq da zengin kişilerimizge, dinimizge köre nisap miqdarına, yani zengin sayılğan kişilerge qurban çalmağa vacip ola, yani mıtlaq çalmaq kerek ola ve bu qurban çalınğan ayvanlarnıñ etleri de fuqarelerge tarqatıla ki, olar da bayramnıñ olğanını bilsinler. Bu adet qaydan kele? Hacılıqtan da kele, bizge hacılıqnı añdıra. Ve ona köre de bu bayram künlerinde, Arefe kününden başlap bayramnıñ bayram künleri içinde bütün dünyadan insanlar, musulmanlar Mekkege barıp anda hacılıq ibadetini yerine ketireler. İşte, hacılıq nedir degende, Allahu Tealâğa ibadet etmek niyetinen belli bir onıñ rukünlerini, menasik dep aytıla arapça buña, belli bir ibadetlerni yerine ketirmek Mekke şeeri ve onıñ etrafında. Onıñ aqqında qısqaca daa soñra men aytıp keçerim, inşallah. İslâm dinimizniñ beş esasından birisidir hacılıq ibadetini yerine ketirmek, hacı olmaq. Hicretniñ doquzıncı yılında farz olundı ki, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem ve daa onıñ sahabeleri bir yıl evvelsi Mekkege yol alğanlar, anda hacılıq ibadetini yerine ketirmek içün. Amma odır ki, Mekke müşrikleri olarnı qoymadılar, qoymağa istemediler, atta cenkleşecek de ediler, ve o zaman da Peyğamberimiz olarnen bir añlaşma yaptı. Bu añlaşmağa köre, bir yıl soñra olar hacılıqqa kelecek ediler, ve öyle de oldı. Hicriy doquzıncı yılında olıp keçti bu. Ve bu Quran-ı Kerimde, Peyğamberimizniñ hadislerinde, sünneti, yani ve alimlerimizniñ icmasınen, ortaq fikirinen sabit olğan şeydir. Yani çaresi olğan er bir musulmannıñ ömründe bir kere yapmaq kerek olğanı ibadettir, hacılıqqa barmaq. Quran-ı Kerimde, meselâ, Yüce Rabbimiz Ali İmran suresinde böyle buyura, Velillâhi alen-nâsi hiccul-beyti men istata'a ileyhi sebîlâ. Ve Allahnıñ insanlar üstünde bir haqtır ki, olarnıñ kimin çaresi olsa, yani kim yolğa qadir olsa, onıñ evini, evine hacılıq yapmaq içün barmaqtır. Allahnıñ evi de, Beytullah, yani Allahnıñ evi, bu Kâbedir, Mekkede yerleşken muqaddes mekân, muqaddes bir camidir. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de öz hadis-i şeriflerinde, Buhari ve Müslimde, yani muttefaqun aleyh olğan bir hadis-i şerifte buyura ki, Buniyel-İslâmu alâ hamsin. Yani İslâm dini beş temel üstünde qurulğan. Ve daa soñra devam ete, añlata, Şehadetü en lâ ilâhe illâllah, yani Allahtan ğayrı iç bir ilâh olmağanına ve Muhammed Allahnıñ qulu ve peyğamberi olğanına inanmaq ve buna şaatlıq ketirmek, şeadet ketirmek, daa soñra namaz qılmaq, daa soñra Ramazan ayında oraza tutmaq, Daa soñra zekât bermek ve kimniñ küçü yetse, acılıqqa barmaq. Ve alimlerimiz ayta ki, er bir insan üstünde iç olmadım ömürinde bir kere acılıqqa barmaq farz, boyun borcu, eger Küçü yetse onıñ yoluna. Küçü yetmek ne demek? Demek ki, onıñ em maddiy, yani para tarafından taqatı olmaq kerek, em de bedeninde taqatı olmaq kerek anda barıp kelmek. Çünki bazı hasta adamlar, meselâ, barıp kelip olalmazlar. Soñ künlerde belki daa qolay acılıqqa barmağa, çünki anda şimdi Mekkege, Cidde şeerine ya da Medine şeerine Şimdi uçaqlar da, samolötlar da uça, avtobuslar da kete. Amma eski vaqıtlarda, meselâ, adamlar aylarnen ve belki yıllarnen kete ediler. Bir çoqusı cayav ya da bir at üstünde, ya da bir deve üstünde kete ediler. Er bir insannıñ çıdacaq bir şey degil edi o, bu yolculıq. Amma şimdiki künde, meselâ, bir çoq insanlar buna barması mümkün. Ona köre, kimniñ parası yetse, Kim özüni ve qorantasını bu vaqıt içinde baqıp olsa, aysa olarğa barmaq farzdır, yani boyun borcudır. Hac ne içün emir etildi, degen meselege keçsek, sayğılı cemaat-ı müslimin, Birinci olaraq biz musulmanlar olıp, nege inanmaq, neni bilmek kerekmiz? Bilmek kerekmiz ki, Allahu Teala bizge emir etken er bir şey biz içün emir etilgeni içün biz onı yapmaq kerekmiz. Meselâ, Allahu Teala namaznı emir ettimi, biz namaznı qılmaq kerekmiz. Allahu Teala başqa insanğa yaramay şeyler yapmaqnı yasaq ettimi, biz o yaramay şeyni yapmamaq kerekmiz. Çünki Allah bunı böyle istedi. Amma odır ki, Allahu Teala ikmet saibidir, hakimdir, Quran-ı Kerimde keçkeni dayın. Ona köre onıñ iç bir emiri manasız olalmaz. Onıñ er bir emirinde soñsuz faydalar, ikmetler bar. Ve bu bazı bir soylarını biz añlap olamız, bazı bir soylarını ise añlap olamaymız, belki de, daa ya da daa yetmedik oña. İşte, hac ibadeti de, onıñ da bir çoq faydası bar. Meselâ, Allahu Taalânıñ emri olğan hacılıqnıñ faydalarından eñ esas olğanı birisi, o, hacılıq günahlarğa keffaret olması, yani günahlarnıñ bağışlattırıcı bir ibadet olmasıdır. Ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, Buharide keçken bir hadis-i şerifte, Men hacca lillahi felem yerfus ve lem yefsuk, raca'a ke yevmi veledathu ummuh. Kim Allah içün hacılıqqa barıp kelse, yani hacılıq ibadetini yerine ketirse ve hacılıqnı yapqanda da yaramay sözlerden ve Allahqa qarşı kelmekten saqınsa, anasından doğğanı dayın ter-temiz qaytacaqtır, dep buyura Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Aysa acılıq ibadetiniñ birinci ikmeti, faydası odır ki, kim temiz yürekten Allah içün ve bütün yaramaylıqlardan qollarını çekip, ancaq Allah içün hacılıqnı yapqan kimseniñ bütün günahları bağışlana, ufaq günahları da, büyük günahları da, yeter ki, temiz yürekten Allah içün bu ibadetni yerine ketirsin. Bundan da ğayrı, Hacılıq ibadeti insannıñ maneviyatını yükselte ve diniy duyğularını quvetlendire. Bu daa da bir fayda, bu ibadetniñ büyükten-büyük ketirgen faydasıdır. Ne içün? Çünki hacılıqqa barğanlar bilir, anda barğanda o qadar insannıñ beraber ibadet etkenini körgende, Peyğamberimizniñ doğğan ve Peyğamberimiz yaşağan, İslâm dini ketirgen o qadar büyük sahabeler, o qadar büyük insanlar yaşağan yerlerni körgende, Peyğamberimizge vahiy kelgen yerni körgende, meselâ, Kâbe-i Şerifeni körgende, muqaddes yerlerni körgende. insannıñ yüreginde er şey, duyğuları taşa, eyecanlana insan, ki, mına mında oldıp keçti bütün bu şeyler dep, ona köre onıñ maneviyatı, diniy duyğuları taşa, daa da yüksele ve Añlay ki, insan daa da ziyade din yolunda olmaq kerekligini. Ve oña köre biz köremiz ki, hacılıqqa barıp kelgen bir çoq insanlar samimiy yüreknen barıp kelseler eger, çin yürekten, olar nasıldır bir deñişeler, sanki andan kelgende bir zarâdka alğanları dayın keleler. Çünki kerçekten o yerlerge barmaq insanğa maneviyat böyle zarâdkasını bere. Bundan da ğayrı, Bu hacılıqqa barmaq degenimiz dayın bir çoq insanlar bara. Bir anda millionlarnen insan ola o yerde. Er taraf qayda baqsañ tolu, rıqma-rıq adam, er taraf adam tolu. Ve er kes de, ya da er kes degende çoqusı ihram urbalarında. Bilesiz ki, işte, günahlarğa Günah yapmamaq, işte, bazı bir günahlarnı yapmamaq ve insanğa normalde elâl olğan şeylerni yapmamaq degen bir alğa insan kire. Mahsus bir aldır bu ihram. Ve bu ihramğa, bu alğa kirgende de o, demek, eki urba parçası kiye. Tikişsiz beyaz urba kiye, birisi üstünden, birisi tübünden. İzar ve rida dep aytıla bu urbalarğa. Ve er kes bu beyaz parçalarnen yürgende, Ne ola, biz köremiz ki, er tarafta insanlar sanki kefinlernen yüreler, sanki mahşer kününde olğanları dayın yüreler. Ve bu insanğa mahşer kününi hatırlata. Mahşer künü ne demek? Qıyamet qopqandan soñ insanların toplanğanı kün demektir. Bir kün kelecek, qıyamet kelecek, bütün ölgen insanlar tirilecek Ve olğanları kefinlernen er kes yürecek. Ve bir insan da acılıqqa barğanda bunı köre ve bunı issete, Vay, mına böyle, buna oşağan bir al kelecek başıma degen manada, ve bu da onıñ duyğularını coştura, daa da duyğularını bu mahşer kününi aydınlata ve insan daa da ziyade dinge berile. Faydalarından başqası da, zorluqlarğa qarşı çıdamlı olmaqnı ögrete hacılıq ibadeti. Dinimizdeki bir çoq ibadetler kibi insannı sabırlı olmağa, çıdamlı olmağa ögrete hacılıq ibadeti. Ne içün degende, eski künlerde mına bana daa evel aytqanımız dayın, daa ağır edi acılıq ibadetine barıp kelmek. Çünki o vaqıtlar şimdiki vastalar, biletler, uçaqlar, samolötlar ya da poyezdler, trenler ya da başqa bir vastaları yoq edi, maşna, avtobus degen şey de yoq edi. İnsanlar çoqusı kere cayav kete ediler ya da deve üstünde, bazıları, kim zengin olsa, kete ediler. Ve çoq tehlikeli edi yol, çünki yollarda türlü-türlü aydutlar bar edi, cenkler bar edi ve saire. Künümizde ise insanlar raat barıp olsa da, kene de anda bazı bir qıyınlıqlarnen qarşılaşalar. Meselâ, o qadar çoq insan arasında tavaf etkende, Kâbeni aylanğanda, say etkende, ya da Muzdalifede, Minada gecelegende, işte, qalğanda, kimerde belki bir aş tapalmağanda ve saire, belki Bir çoq kilometr yol yürgende ya da er daim ibadet etkende, bir qaç kün, meselâ, Meşid-i Haramda qalıp, insanlar bazı bir zorluqlar çekeler. Ve bu insanlarğa çıdamlıq böyle hassasiyetini, çıdamlıq asletini aşlay. Bu hacılıqnıñ faydalarından daa başqalarıdır. Diger faydalarına biz keçsek, daa bir qaç dane soyunı aytayıq, ezanğa qadar daa bir qaç daqqamız bar. Birinci olaraq, musulmanlar, acılıqqa barğan kimseler, bu ibadetni yerine ketirgenler fuqare ve yoqsullarğa qarşı merhametli olmaqnı ögreneler, çünki özleri de meşaqatnen qarşılaşalar ve añlaylar ki, atta eñ yahşı yaşağan memleketlerde bile, Endi men Qırımnı aytmayım, Amerika ya da Avropa ülkeleri olsun, o memleketlerde bile açlıq çekken insanlar bar. Biz bilmegenimiz, belki ne qadar insan bar açlıq çeke, yani toyamay ve saire. Ve biz bunı añlap, olarğa yardım etmege tırışamız. Şu cümleden, meselâ. Qısqadan bunı, men bellesem, añmaq kerek. Yaqın vaqıtta Müftiyattan bir delegatsiya olaraq Şimaliy Qavqazğa barıp keldik ve anda İnguşetiyada böyle bir aktsiya başlatılğan edi, aç insanlarğa yardım etmek. Çünki anda yapılğan araştırmağa köre añlaşıldı ki, insanlar tüşüneler, a, er kes bir coruq yaşay, er keste bir şeyler bar, amma er bir cemiyette yahşı yaşağan halq içinde bile açlıq çekken insanlar bar eken ve olarğa yardım etmek, merhamet duymaq ibadetlerimiz, şu cümleden hacılıq ögrete. Amin. Allahümme Rabbe hâzihi da'veti tamme ve salâtil qâime, âti Muhammeden el-vesilete vel-fadîlete ven-derecete r-rafî'a ve eb'athu maqâmen mahmûden ellezî ve'adteh inneke lâ tuhliful mi'âd. Hayırlı cemaat, hacılıqnıñ bir-birinen alâqalı daa eki faydasını aytıp, bu vaazımnı bitirmege isteyim. Birinci olaraq, musulmanlar hacılıqta bir-birinen körüşeler ve tanışalar. Dünyanıñ dört bir tarafından kelgen musulmanlar bir-birini köreler ve öz ülkelerindeki, memleketlerindeki problemalarnı ya da muvafaqiyetli olğan, bir başarı olğan bir şeylerni ögreneler de, bir-birine yardım etmek ya da bir-birinden ögrenmek kibi şeylerni bir-birinden alalar. Diger tarafı da musulmanlar bir-biriniñ ağa-qardaş olğanını añlaylar. Ki, kerçekten hacılıqta dünyanıñ er tarafından insanlar kelgende köremiz ki, anda em Aziyadan kelgen, em Afrikadan kelgen, Avropadan, Amerikadan, dünyanıñ dört bir tarafından kelgen insanlar, tüsleri türlü, ırqları türlü, tilleri türlü olğan ve sotsial, belki, maqamları da, statusları farqlı insanlar bir urbada, yani ihramda yüreler, bir beyaz eki parçanı kiyip yüreler de, anda qayda prezident ya da qayda adiy bir vatandaş, bir millioner ya da fuqare bir insannı közetip olalmazsıñ. Ve insan kerçekten añlay ki, mına, İslâm dini er keske böyle eşit, yani teñ davrana ve dinimiz bütün insanlarnı bir tuta, farqı aralarında ancaq taqva, Allahqa iman, derecesi, quveti ola. Ona köre Yüce Rabbimiz epimizge birinci olaraq Bu güzel ibadetni yerine ketirmege nasip etsin. Başqa taraftan da, yaqın vaqıtta, işte, bir qaç kün içinde, bir aftadan ziyade vaqıt keçkenden soñ, inşallah, bizim hacılarımız da yolğa çıqacaqlar. Olarğa da Allahu Teala qabul etsin dep, ibadetlerini, dualarını ve anda bizim memleketimiz, ülkemiz içün dua etmeleri içün olarğa da ricada bulunamız. Allahu Teala yapqan ibadetlerini qabul maqbul etsin. Amin, ya Rabbi. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahım, ya Rabbi! Bu künde yapacaq cuma namazımıznı, diger bütün ibadetlerimizni eñ güzel şekilde qabul-maqbul eyle. Allahım, ya Rabbi, yaqın künlerde acılıqqa baracaq semetdeşlerimizniñ ve dünyadaki bütün musulmanlarnıñ ibadetleri qabul olmasını nasip eyle ve er birimizge bu ibadetni yerine ketirmege nasip eyle. Allahım, ya Rabbi, bu güzel Vatanımız Qırımda musulmanlarğa birlik, beraberlik, küç-quvet nasip eyle. Vatanımızda tınçlıq, amanlıq, esenlik olmasını nasip eyle. Allahım, ya Rabbi, bütün yamanlıqlardan bizni, halqımıznı qorçala. Ve şu cümleden Ukrainada olıp keçken cenkniñ hayırlısınen bitmesini nasip eyle. Allahım, ya Rabbi, o yerde yaşağan halqqa da tınçlıq, amanlıq, çastlı-bahtlı yaşayışlar nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bütün hayırlı dualarımıznı qabul-maqbul eyle ve bütün hayırlı işlerimizde bizlerni muvaffaq eyle. Allahım, ya Rabbi, yapqan bu duamıznıñ qabul oluvı içün Lillahi Teala'l-Fatiha.